Hymne syriaque, Sautier, page 25. Ô Père sans commencement, tout vient de toi. Tu es vie et lumière et profondeur insondable. Tu as tiré toutes choses du néant à l'existence. Par ta parole bienfaisante jaillit du silence. Le Christ est ton Fils unique et le premier-né, messager de ton merveilleux dessein. Victime et grand prêtre, roi et seigneur, et tout subsiste en lui. Selon ta bienveillante volonté, il est venu parmi nous, il est né du sein de la Vierge Marie. Chère, il est né dans le temps, lui qui est engendré de toute éternité. Il a manifesté ton nom à ceux que tu lui as donnés, au Père de qui toute paternité tire son nom. Il a achevé l'œuvre que tu lui avais confiée, ayant aimé les siens, il les aima jusqu'à la fin. Gloire te soit rendue par ton Église sainte, que tu as fait participer au corps et au sang de ton Fils. Abreuvé d'esprit, elle peut t'adorer et te bénir au siècle des siècles. Amen. Psaume 89. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Fais-moi connaître tes
Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge, de toujours à toujours tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfantées la terre et le monde. Tu fais revenir le mortel à la poussière, en disant revenez, fils d'Abraham. Car un milan s'ouvre tes yeux comme un jour, comme hier, comme une veille de la nuit. Tu les emportes un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin, elle pousse, elle fleurit. Le soir, elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis l'auteur devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années, 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre n'est que peine et mécompte, elle s'écoule et nous nous envolons. Qui aura su la force de ta colère et craint la véhémence de ton courroux? Fais-nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusqu'à quand, prends en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie tes jours de châtiment et les années où nous connûmes le malheur. Paraisse ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur les enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Psaume 107. Mon cœur est prêt, ô Dieu, je veux chanter, je veux jouer. Éveille-toi, harpe cithare, que j'éveille l'aurore. Je veux te louer chez les peuples, jouer pour toi dans les pays. Grand jusqu'au ciel ton amour, jusqu'au nu ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire, pour que soient délivrés tes bien-aimés, sauve par ta droite et réponds-nous. Dieu a parlé dans son sanctuaire, j'exulte, je partage si cher. J'arpente la vallée de Soukhot, à moi, Galaad et Manassé. Éphraïm, l'armure de ma tête, Juda, mon bâton de commandement. Moab, le bassin où je me lave, sur Édom, je jette ma sandale. Qui me mènera dans un lieu fort, qui me conduira jusqu'en Édom. Nous aurais pu rejeter, ô Dieu, tu ne sors plus avec nos armées. Porte-nous secours dans l'oppression, ayant le salut de l'homme. Avec Dieu nous ferons des prouesses, et lui piétinera nos oppresseurs. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles, amen. Fais-moi connaître tes chemins.
Cantique de la Sagesse, page 263. Dieu de mes pères et Seigneur de tendresse, par ta parole tu fis l'univers. Par ta sagesse tu formas l'homme pour qu'il domine sur l'ouvrage de tes mains. Pour qu'il gouverne le monde avec ordre et justice, et d'une âme droite exerce l'empire. Ne me rejette pas du nombre de tes fils, je suis ton serviteur, le fils de ta servante. Un homme faible à la vie courte, trop petit pour saisir tes décrets et tes lois. Le plus accompli des enfants des hommes, s'il lui manque la sagesse, sera compté pour rien. Tu m'as choisi pour régner sur ton peuple, pour gouverner tes fils et tes filles. Tu m'as ordonné de bâtir un temple sur ta montagne sainte, un autel dans la ville où tu demeures, une copie du sanctuaire que tu fondas dès l'origine. Oh, la sagesse est près de toi qui sait tes œuvres, elle était là quand tu fis l'univers. Elle connaît ce qui plaît à tes yeux, ce qui est conforme à tes ordres. Dépêche-la du haut des cieux, de ton trône glorieux. Qu'elle travaille à mes côtés et m'apprenne ce qui te plaît, car elle sait et comprend tout. Et prudemment sera mon guide en toutes mes démarches, me protégeant par sa puissance. Alors je conduirai ton peuple avec justice et serai digne du trône de mon Père. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Psaume 96. Que le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. Que le nom du Seigneur soit béni, Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance, et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit les chapitres. Les montagnes fondent comme un cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles et qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, si on entend et jubile. Les filles de Judas exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, tu aimes qui détestent le mal. Il garde les âmes des siens et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Que le nom du Seigneur soit béni,
dès maintenant et à jamais. De Saint Ambroise au IVe siècle. Le Christ appela ses disciples et en choisit 12 pour les envoyer, semeurs de la foi, propager le secours et le salut des hommes dans le monde entier. Remarquez ce plan divin. Ce ne sont pas des sages, ni des riches, ni des nobles, mais des pécheurs et des publicains qu'il a choisis pour les envoyer, de crainte qu'ils ne semblent avoir été entraînés par l'habileté, rachetés par la richesse, attirés à sa grâce par le prestige du pouvoir et de la notoriété. Il a fait ainsi pour que la victoire vienne du bien fondé de la vérité et non pas du prestige du discours. Judas lui-même est choisi, non par mégarde, mais en connaissance de cause. Quelle grandeur de cette vérité que même un serviteur ennemi ne peut pas affaiblir. Quel trait de caractère du Seigneur, qui préfère compromettre à nos yeux son jugement plutôt que son amour. Il s'était chargé de la faiblesse humaine et n'a pas refusé même cet aspect de la faiblesse humaine. Il a voulu l'abandon, il a voulu la trahison, il a voulu être livré par son apôtre pour que toi, si un compagnon t'abandonne, si un compagnon te trahit, tu prennes avec calme cette erreur de jugement et la dilapidation de ta bonté. Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus appela ses 12 disciples et leur donna le pouvoir d'expulser les esprits impurs et de guérir toute maladie et toute infirmité. Voici les noms des 12 apôtres. Le premier, Simon, nommé Pierre, André, son frère, Jacques, fils de Zébédée, et Jean, son frère, Philippe et Barthélemy, Thomas et Matthieu, le publicain, Jacques, fils d'Alphée et Thaddée, Simon, le zélote, et Judas, l'Iscariote, celui-là même qui le livra. Ces 12, Jésus les envoya en mission avec les instructions suivantes.
Ne prenez pas le chemin qui mène vers les nations païennes et n'entrez dans aucune ville des Samaritains. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Sur votre route, proclamez que le royaume des cieux est tout proche. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi. Seigneur Dieu d'Israël, il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, sur notre foi, ses prophètes. Salut qui nous arrache l'oppresseur. De tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Servant juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu
comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Dieu, qui a relevé le monde par les abaissements de ton Fils, donne à tes fidèles une joie sainte. Tu les as tirés de l'esclavage du péché, fais-leur connaître le bonheur impérissable. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons